Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ, September ha pa 1 nyi, shiˉ peuˬ 5 nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve 6, ka nehˉ 11, 13 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yeˬ chehˇ-oˆ. Neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui veuꞈ deh leh pfuhˇ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ. Uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ naˆ hoꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpe lo chehˇ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, haiˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ huˉ chehˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oꞈ. Co ha maꞈ bawˆ tuˬ laꞈ caˉ pfuhˇ taˍ-oꞈ. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ shaˍ ve teˇ yanˇ, yehˬ ca k'a ca k'o mehˆ shiˍ nyi leh taˇ ca mehˍ, naˍ paw na leh ca mehˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shu yawˇ heuˆ tuˬ ve chaw a lehˬ, mehˆ shiˍ nyi leh daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ nyi leh heuˆ ve ceh tiˉ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˍ paw na leh ca k'oˆ ve chaw awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ bawˬ ve laˇ, yawˇ liˇ hk'aˇ maˇ daꞈ ve laˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ a yiˇ teh jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Hteˇ g'a k'oˆ k'o, tawꞈ cawˬ ve naˉ, tawꞈ cawˬ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi teˇ maˬ haˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, tawꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi yuˬ teh maˇ g'a. Lehˬ, naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ tuˬ yuˬ teh g'a ve yoˬ k'oˆ kaꞈ yuˬ maˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ mawˬ piˇ tcuh gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, yawˇ maˍ piˇ ve le. Yawˇ te piˇ a ve chaw teˇ g'aˇ k'o, yawˇ mawˬ tcuh ve. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw maˇ mawˬ kaꞈ, oˇ naˬ ve chaw k'o mawˬ ve pa taw chi awˬ mawˬ piˇ htaˇ g'a mawˬ ve pa taw chi awˬ hk'aw leh, haiˬ ve awˬ ha teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo tiˉ k'o, haiˬ ve awˬ ha maˇ heˆ k'o neˇ haiˬ ceh tiˉ yehˇ taˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve pa taw, neˇ maˇ Laˇ huˍ geh k'o, tawꞈ hk'e le ca te chehˇ a naˍ maˇ shiˍ naˉ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ha cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo neˇ g'aꞈ k'oˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn tcuhˉ tcuhˍ ngaˬ hui maˇ g'a mawˬ kaꞈ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ awˬ co-e leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, laiˉ kaꞈ lo ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Neˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, chaw teˇ g'aˇ awˬ paˇ lo g'oꞈ ehˉ teˇ maˬ yuˬ leh hk'e te juˇ a ceh kaꞈ, hk'awꞈ juˇ a kaꞈ maˇ ponˬ ceˇ neˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi taw taw maˇ ve k'oˆ ve, neˇ maˇ paˇ awˬ meuˍ hkeh chehˇ ve tehꞈ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Neˇ maˇ Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ yuˬ maˇ laˇ, hk'aˆ uˉ g'aꞈ k'o hk'aˆ mehˍ hpaw e ve, hk'aˆ mehˍ g'aꞈ k'o hk'aˆ uˉ taˆ e ve, hk'aˆ vuhˇ suhˍ g'aꞈ k'o hk'aˆ hk'awꞈ nawˉ hpaw e ve, neˇ k'oˆ ve chaw chaw geh maˇ chehˇ k'o maˇ hpehꞈ, chaw paˇ awˬ ca peu chehˇ ve chaw, va chehˇ ve yawˇ htaꞈ cuˇ ve chaw, yawˇ htaꞈ peu ve chaw teˇ hpaˍ k'o yawˇ yuˬ tiˍ a leh yawˇ g'aˇ lehꞈ ve, chi hk'e te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve, haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ, neˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ g'aˇ hpehꞈ-o ve laˇ. Maˇ heˆ awˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ chi ve htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 10 te leh 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve teˇ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw leh, haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ, kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ kanˇ paˆ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve chi lehˬ, ngaˬ hui jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve haiˬ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ chi maˇ g'aˇ hpehꞈ laˇ k'o, g'aˇ hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma cuˇ leh g'aˇ hpehꞈ le k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ leh g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ nyi le le co ha maꞈ bawˆ ve htaꞈ g'a te ve. Co ha maꞈ bawˆ ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ bawˆ ve le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ bawˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka nehˉ 10 te leh 20 awˬ kaˍ lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, co ha hpawˇ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve lehˬ, Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ huˉ yeˬ huˉ taˍ ve htaꞈ nyi leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ tehˆ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, uˉ tcuhˍ hk'awˇ a ve, veuꞈ k'aˇ veuꞈ a ve, nyi ma htaꞈ tuˬ beh a ve, laꞈ sheh kaꞈ htaꞈ tuˬ ka ve, aˉ htaw ka ve, hkui sheh kaꞈ hkuiˉ nu hk'a dehꞈ tcuhˉ a ve, cawꞈ cehˬ nyi kaꞈ haˍ piˇ hk'a dehꞈ tcuhꞈ a ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ chi hk'e te maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve veuꞈ k'aˇ hk'a shuˍ ehˍ veuꞈ leh huˉ a k'o, neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Laˇ huˍ yaˇ g'a k'oˆ k'o, tawehꞈ htaꞈ tawꞈ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 17, Heˍbrehˇ liꞈ 4 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'e le hpehꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 11, 11 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh g'a taˍ ve yoˬ le. Haˉ pui shiˍ cuˇ leh hkaoˍmonˇ te caˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, bon yehˬ lonˉ hk'oˆ te leh pawˆ ce tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh tawˍ daꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn Chiˇ mvuh liꞈ 1 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve by heart naˉ ne le. Nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ tuˬ loˍ ve tawˇ hkawˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Htaꞈ tuˬ hk'e le hpehꞈ ve, aˬ miˍ hk'e le hpehꞈ ve, shu htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve, shu htaꞈ te luˬ g'a ve awˬ lawn, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 23, 29 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw tawˇ taˍ ve teˇ ceuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nyi shawˍ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, laꞈ caˉ chi teˇ maˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ. Nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ k'o shi tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ g'aw tawˇ taˍ leh ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo shi tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o bon lawˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, ธรรมดา yawˇ yawˇ bon lawˬ ve ceh maˇ heˆ. Caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Eˇliˇyaꞈ lehˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tuˬ k'oˆ ve hk'e mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ bon lawˬ ve hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ bon lawˬ ve pa taw, Heˍroˆ hpeh keu taˍ ve Peˍtruˆ htawˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ sheh tawˆ la ve hk'aw lo ponˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw bon lawˬ ve k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon laꞈ caˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ k'ai maˇ g'a k'o, g'uiˇ k'ai maˇ g'a k'o, juˇ k'ai juˇ k'ai maˇ g'a k'o, lo k'ai lo k'ai maˇ g'a k'o, hkui tcuhˉ tehˬ leh k'ai. K'oˆ gaˇ ve hkui tcuhˉ tehˬ ve k'oˆ chi bon lawˬ ve htaꞈ k'oˆ ve, bon lawˬ leh ngaˬ hui tawˍ daꞈ ve k'o maˇ g'aˇ tuˬ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve laꞈ caˉ htaꞈ pfuhˇ taˍ tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ yeˬ piˇ. Htanˬ tuˬ hk'e le te htaꞈ le, yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ k'o, shu hk'aˬ hk'e beˬ laˇ ve, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ yonˍ ve htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh ngaˬ hui htanˬ g'a ve htaꞈ pa taw, yonˍ ve teˇ ceuˬ htanˬ tuˬ hk'e le pfuhˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, yonˍ ve ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ te luˬ ve htaꞈ ponˬ gaˇ k'o, hpeuꞈ maˇ geh gaˇ k'o, tehꞈ cheꞈ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ gaˇ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a g'a taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 10 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo a shu kaꞈ lu yuˬ maˇ g'a k'oˆ ve law. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e ve neˇ haiˬ kaꞈ te luˬ maˇ g'a. K'o, neˇ haiˬ te luˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a taˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ piˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ piˇ, yehˬ k'a htaꞈ ka tiꞈ yeˬ piˇ, awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ piˇ. Ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui cawꞈ cehˬ nyi hpeh tsuhꞈ taˍ ve hk'e le g'a yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ maˇ yeˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, luˬ ve shoˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ gaˬ la tuˬ ve pa taw, ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ haˍ piˇ tsuhꞈ ve hk'e tsuhꞈ taˍ tuˬ loˍ ve hk'e le. A shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ a shu kaꞈ nawˬ htaꞈ yaꞈ tuˬ te maˇ g'a. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ a shaꞈ teꞈ tiˉ k'o, nawˬ htaꞈ yaꞈ tuˬ te g'a kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'o yaꞈ tuˬ te maˇ g'a. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chaw, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ veuꞈ deh leh pfuhˇ taˍ ve yoˬ law k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ve hk'e le, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui co ha maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ pfuhˇ taˍ k'o, haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le co ha maꞈ bawˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ hk'a lehˬ veuꞈ deh taˍ leh, haiˬ ve htaꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve, haiˬ ve awˬ ha kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ hk'a leh veuꞈ deh leh pfuhˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Hk'a leh gu taˍ ve hk'e te peuˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ laꞈ sheh chi htawˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. Meuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ laˇ sheˍ. Kaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ feuˉ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ laˇ sheˍ. Kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ piˇ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law, hpu law shi law kanˉ awˬ lawn nyi ma hk'aw shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haꞈ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ, nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ piˇ laˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, duˇ hkaˇ ha g'awˇ ve g'a hpuˇ ve, naˬ ve gawˬ ve, mawˇ ve suhˍ ve, a shu teˇ g'aˇ htawˇ k'oˆ maˇ g'a. Hpehꞈ bawˬ nyi ma g'uiˬ chehˇ ve laˇ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ponˬ kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw hui hk'a peu-eˬ dawˇ sha ha lehˬ ve g'a tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ. Miˬguiˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve, mvuhˇ tiˉ peu-eˬ hk'e le mehˆ k'ai yoˬ. Teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'aw ngaˬ hui gaˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ hk'a peu-eˬ shiˍ la leh, chaw daꞈ chaw kehˬ kehˬ ngaˬ hui chehˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui ponˬ gu taˍ peuˬ. Miˬguiˬ awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e yoˬ. Naˬ beuˬ gaˬ ve, luˬ ve shawˉ ve, shoˍ shaꞈ peuˬ taˍ ve tiˉ hu leh, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve, awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ maˇ mawˬ laˇ. Nawˬ ve nyi ma, nawˬ ve co ha, Yeˍsuˆ htaꞈ hpu daꞈ tuˬ lawˬ ve. Mvuhˇ naw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ. Miˬguiˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve, mvuhˇ tiˉ peu-eˬ hk'e le mehˆ k'ai yoˬ. Teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'aw ngaˬ hui gaˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ hk'a peu-eˬ shiˍ la leh, chaw daꞈ chaw kehˬ kehˬ ngaˬ hui chehˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui ponˬ gu taˍ peuˬ. Miˬguiˬ awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, duˇ hkaˇ ha g'awˇ ve g'a hpuˇ ve, naˬ ve gawˬ ve, mawˇ ve suhˍ ve, a shu teˇ g'aˇ htawˇ ponˬ maˇ g'a. Hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve laˇ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ponˬ kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw hui hk'a peu-eˬ dawˇ sha ha lehˬ ve g'a tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ. Miˬguiˬ dawˇ haˍ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ. Miˬguiˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve, mvuhˇ tiˉ pawehˇ hk'e le mehˆ k'ai yoˬ. Teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ hui gaˇ jaˇ, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ hk'a peu-eˬ shiˍ shiˍ la leh, chaw daꞈ chaw hkeh geh ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ.